Azzam o sinilegi melikvardin a Lúxus a Hafi. Hugsaduð her skipsem svo langt ad tu tarft ad ganga, I gegnum heilar sögur, bara til ad komast fra boganum ad skutnum. I lokin opinberum eina tölu sem flestir rugla saman vid sterd. Eki lengdina, heldur hraðan sem setur Azzam I stakan flock, och skirir hvers vägna þessi gifurlegi Lúxusheimur getur, samt hreyfist med lipurd sem fer heilu hafnirnar til ad staldra vid. Haltu I þig, þegar su tala smellur, ser du allt verkid I nio ljósi. Yfir lit. Azzam su risayacht sem breyti sjálfri hugmyndinni ved, stærst tidir I einkasnekkju heiminum. Hun 180 metrar ad lengd og liggur lag I sjónum, med oven grønnan djúpristu midad vid þessa stærd. Utlinurnar medvitad lengdar og teiknadar til ad lata linurnar renna. I fyrsta skipti sem madur ser Azzam ferdinni amadur erfit med ad lesa stærdina. Hun virdist minni en tölurnar segja en steka svo augabragdi þegar hun nalgast. Tad ekki adeins skrokkmyndin sem segir söguna. Tad hvernig hun sameinar hraða, rå og fagun I einu rými. Fyrir ahorfendur sem elska Lúxus þetta ekki bara skip. Heldur leikvangur tar sem kraftur, ljudlat tekni och hönnun vinna saman. Hönnun, saga och markmid. Azzam vard till urmjög skirum forskriftum. Hun atti ad vera hraðari en allt sem telst samberelegt, bera timalausar linur, och vidhalda fagun jaffenvel þegar, hun I topprada. Ytra utlitid måtad med skirri hörslu hlutföll. Ein fallegasta blekkingen hvernig ofur langur skrokkur brotin upp med linudrägni sem gefur till finningu fyrir lättleika. Innan hus hugsad sem roandi ansteda vid välrena yfirburdi. Lagver hreyfing, rimi sem opnast anstod sulna, og sjönlinur sem lata sjöndeildar ringin, verda naturulegan hluta af inrättingunni. Þessi blanda, tar sem hraða kraffa, og fagun ganga hönd I hönd, astedan fyrir tvi ad Azzam hefur lengi haldid athygli, og mitum lifandi. Lykilægin laikar. Azzam motsagnafull a besta hatt. Hun lengst, en hun leikur ser advegi. Hun gifurliga avlsterk, en ferdest med yfirvegun. Hun tekniliga flokin, en oblifunin ombord einföljd. Tögn, slett hreyfing och tryckt vid Lúxus. Stærstilifandi eigenleiken samt ekki bara stærdin sjálf heldur, vernig skipid nitir kraftin. Þegar hun ris a sjónum med hraðan I blidu, och skrokkurinn skiptir sjónum mjuklega. Skynjar höfnin vers vegna þessi hönnun seturni vid mid. Fyrir gesti tidir þetta ad allt, fra einkarimum til samkomustada, heldur sjarma sinum to ad skipid se I ferd. Tad eins og velar husid se osinilegt og eini takturin se mjuk hreyfing sjavarins. Irama YouTube efnis skiptir mestu ad setja, kjarna stadreindir in ilifendi fra sögn. I tilviki Azzam kjarnin þessi. Hun lengst I sinum heimi og hraðin fer yfir hnúta. Hun blandar saman vatnsþotukerfið og yfirgnefandi afl sem upp ad næri 100.000 hestuflum og hun heldur samt grunnri djúpristu sem opnar leidir sem annars veru ekki I bodi. Þegar þetta sett I samhengi vid lettleika ytri hönnunar og fagad inra umhverfi, skirist vernig þessi risayacht heldur ser I samtali bedi vid hraða og rå, og það I raun helsta einstaka einkennid. Värd, räkstur och peningar. Der sem elska Lúxus vita at kaupvärd sigir eins halfa söguna. Fyrir skip thessari stærd, leipur arsreksturin iveruliga fjarmoni, med höfen sem nær yfir tugimanna, reglubundnu vidhaldi vatnsþotukerfum og yfirbyggingu, og logistik sem pari vid litin dvalarstad, tot tölur nakveman fjölda gesta, og hafnar seu mismunandi,
milliheimilda, skirt skipid, hannad fyrir hoffligan fjölda gesta midad vid rimistärd, sem understrykar nalgonina, betrigedi yfir mangtolur. Tegar horft till fjärrhagslegs raunveroleka upplifun min su ad Azzam se, I reind ens konar fljótandi söfnunar dirgripur. Vid haldid lidur I vardvæslu listaverks sem hreyfist yfir höf. Vernig hraðin breytir öllu. Margir fanga sig I talustunum lengd gleyma att spyrja. Verju skiptir hraði mali I Lúxus. Fyrir megajayacht hraði ekki adens till att stutta ferdir. Han styrir upplifun. Tegar skipid getur hreyft sig, örgi yfir 30 hnúta lifnar upp valid afangastadi, vedur gluggar breyka og möguleikin adna rolegum höfnunum rettum tíma eikst. Detta raunveruleg þjónusta vid gesti. Betri sveigjanleiki, minna alag og meri stjörn því hvernig dagurinn motast. Fyrir meg detta lykila 3D sem skýrir hvers vegna Azzam ekki bara med I lengd. Heldur lika demi hvernig verkfræði nýtt til að skeparo. Samanburtur við rar og forsnekkjur. Einverjar þyngri, rar med meiri bruttotonatölu og sumar leika ser stærd I rummalsnumerum. Azzam heldur lengdarbikarnum og sameinar það vid hraða sem venjulega tengdur mun smæri skipum. Tegar hun siglir vid lidsnekkju, sem tekt fyrir miklarum tölu. Skynjar medur herslumunin, Azzam eins og sport bil I fraki. Hun heldur vikt hreyfist let. Tetta setur hana I fjölskyldu tar sem utræknud fagun redur. Blutfull, loftafel frædileg hugsun og teknisk styring vattenstraumum. Upplifun bord. Tu kemur bord I slettum ferdabat, og leiddur inn I rimisem lidur eins, og tad Hafi, verid teiknad I kringum sjónlínuna þína. Dagurinn byrjar med kurd I setustofu, þar sem sjórin I fullri breid fyrir utan. Hadigisverdur borin fram med lagstemdum, þjónustu hreyfingum, þar sem ekkert truflar, ekkert hljomar skundilega. Eftir hadigi farid I lätt siglingarskott, þar sem skipid nærþegilega ferdatakti þess að raskaro. Kvöldid kemur og þú gengur út adrelingu. Borgarljós I fjarska leika vatninu, skipid heldur afram med jafnan takt. Það þessi mjuka samfella sem skilur Azzam fra flestu ödru. Etti að draga tetta saman I eina setningu myndi segja. Azzam hljodlat vald. Hun þarf ekki að öskra til að sína yfirborði. Línurnar, hraðin og stjórnin vatninu tala sínu máli. Fyrir áhorfendur sem elska Lúxus tel að þetta sé einmitt sá eigenleiki sem heldur fólki föngudu. Þú finnur að bord verhreyfing hugsud til enda. Medan sumar snekkjur sína, það sannfærir Azzam. Nidurlag, vísbendingin leist. Talan sem umbreytir síninni hraðin. Að fara yfir 30 hnúta skipi sem þessa lengdar ólíklegt papír. Þegar verkfræðin hönnuð utan markmiðið verður það að veruleika. Detta ástæðan fyrir því að Azzam ekki bara lengri. Hún líka fljótari skynsemin býst við. Og þegar þú horfir næst upptöku af henni renna útfjörð eða inn Í solsetur, manstu að undir slettu Í fyrbordinu kraftur sem motar alla upplifunina. Kraftur sem gerir Lúxusin rólegri, ferdina sveigjanlegri og söguna eftirminnilegri. Teknileg dýfa og áköst Í raunheimum. Það freistandi að tala afl sem stakkatölu, það sem skiptir mestu sjó hvernig afl fer Í vatn. Í stað heftbundinna skrúfa Azzam med vatnsþotukerfið sem umbreytir miklu afli Í styrdan þrýsting. Þessi nálgun hjálpar til við að halda því tringi nýdri og gerir skipinu kleift að halda hraða breidu sviði þess að hljodvistin breytist skyndilega.
Tegar skrokkorin jaffenlangur, och här skiptir lika malig vernig fledi lossnar ad aftan. Skurdurin I sjonum hraini, och vakin grynri, en margir boast vid. Sem studur vid mjuka, hrajfingu I mund. Inra rimi och sjonlinur. Adalsalurin, sem ner yfir rumgot svedi, hannadur an stod sulna, och med storum gluga frodum flötum, sem draga sjondaildar ringen in. Tu finnur fyrir teri serkennilegu till finningu advera I, kyrri färd. Skipid färist afram, en sjonli nurnar kyrrar. Sem gerir samtöl, och samveru einfaldari. Detta kjarni Lúxusins. Rå sem skapar vettvang fyrir adrar upplifanir. Rimig gestanna stilt tannig ad personuleg nalägd vid sjö se avalt innan seilingar. Vårt sem thad I morgun bolla vid relingu edda kvöldlästri I mildri leasingu. Kostnadur I vidara samhängi. Omreda kaupvärd vekor tyklig. En raunverolegi, lykilen admitini stær, och framistödu räkstur. Vid held av vatnsþotum. En nion totublödum, och reglubundet eftirlit med kraftflutningum, svo eki se minst amalun. Ufyrbyggingar vid hald, och rafräna kerfatjonustu. Betist vid mannadan räkstur allan arsins ring. Detta astedan fyrir thvi ad margir lita. Svåna skip sem hrajfanlegan, invidi fräkar en. Bet, tad kräfst att lanagedar, birdas jornunar och fjärmangs sem speglar litla gististadi edda haklassa hotell. Uppfärt söluvärd, 2025. Azzam eki auglist till sölu och pinberlega. Aitlad markaðsvirði nuverandi markadi 600 euros miljoner, midad vid stadfestan byggingarkostnad och nyligar markadsförsändor, stu deld. EF och pinbärt sölu tillbud, birtist värdur talan uppfärd här. Myndatöku och söguhorn. För efniskerd Azzam särstök vägnates, att hon leifir hega, ramada frasögn. Dronaskot halda kurd. Bredar linsur farimi till att anda. Navigi I glugaflötum fär hafid till att värda persona I sögunni. Tu att välja millithes att segja fra stärd ida upplifun. Ta meli med att forgangsrada upplifuninni. Sindu vernig kurdin värdur luti, frasögninni, och latu tullurnar stiga in tegar ahorfandin tegar heiladur. Tad erthanixem vid hamarkum ahorfstima och tryggjum att folk komi aftur ad sja framhaldid. Lokum vers vigna tetta skiptir mali fyrir Lúxusa huga folk. Azzam mera än met. Hon aminning att Lúxus Hafi snist fledi. Fledi mili hraða och kurdar. Mili tekni och rimis. Mili sinilegs krafts och osinilegs tegendas vids. Degar thu velur vada efni thu vilt sjanest. Hogsadu vada fledi thu vilt upplifa. Det saga fyrsta afangastad I nirifärd. Edda det nördaleg difa I vattensafelfredi sem gerir þessum hraða kleift att vera svåna höljodlatur. Vid tukum thig vart sem och tu vilt mota färdina med okur, gerstu medlimur, skildu efter hype skilabod, och ihugadu, super thanks till att trycka att nästi kafli värdi steri, dipri och när här.